Кыһыл көмүс күһүҥҥэ сайынныын арахсар биир дьикти түгэҥҥэ айылҕам иһийэр оччоҕуна дууһабар духаһыйа долгуйа Дойдубун ахтарым күннэтэ күүрэр мин аҕам алаһар лэбиэһим күлүгэр арҕатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ. Алаһын кытаҕар хатыҥнах чараҥар отутун таһыгар оллонун аттыгар хотурун даттайар табаҕын урунар Уонна дьиэ оргуйдуу бугулун бэрийэ. Ыҥырар курдуктар ыраахха, ылларар эбиттэр сүрэхтэр ол ырыа абылыыр күүһүгэр. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт, күндү доҕотторбут, убаастабыллаах Федот Семенович, Зоя Егоровна. Үрдүк айыылар ыйаахтарынан анаммыт тус аналы толороору киһи бу орто дойдуга олох олорон ааһар. Хас биирдии киһи сирдээҕи аналы тус туһунан. Биһиги өбүгэлэрбит бэйэлэрин ийэ айылҕа оҕолорунан ааҕыналлара. Тулалыыр эйгэлэрин кытта эттиин-хаанныын, өйдүүн-санаалыын биир ситимнээхтик олорорго кыһаналлара. Сахаларга урукку үйэлэртэн олохторун-дьаһахтарын хоһуйар, үөрүүлэрин үксэтэр, хомолтолорун уҕарытар ырыа буолар. Ырыа бүтүн норуот олоҕун-дьаһаҕын бүтүннүү өрө таһаарар, тупсарар уонна сырдыкка, кэрэҕэ тардыһыыны күнтэн күн күүһүрдэр, кынаттыыр ураты эйгэ. Саха ырыата киэҥ суолун тэлбит, ыллыгын уурбут, бэйэлэрин улахан кылааттарын киллэрбит дьоммутунан киэн туттабыт. Бүгүн Емельян Ярославскай аатынан биир бас-көс кырдьаҕас Саха музейыгар биһиги бары ытыктыыр, саха дьоно сүгүрүйэр күндү киһибит, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, саха народнай артыыһа, самодеятельнай композитор, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина Анастасия Николаевна Варламова, Эдьиий Наста төрөөбүтэ 75 сааһыгар анаммыт Саха алааһын иэйэхситэ быыстапка үөрүүлээх арыллыытыгар ыҥырыыбытын ылынан, Эдьиий Настааны ахта-саныы кэлэн олороргутуттан ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Анастасия Николаевна Варламова 1948 сыллаахха кулун тутар сүрбэ үс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Саҥардыы тыллан эрдэҕинэ бэйэтэ, ийэтэ үөрэхтээх оҥороору ыраах Аллайыахаҕа таайыгар ыыппыттара. Ол уһук дойдуга дьон үгүс өттө нуччалыы быһыылаах-майгылаах этилэр. Онтон үс сыл буолан баран, төрөөбүт Баатаратыгар төннөн кэлэн, Баатара аҕыс кылаастаах оскуолатыгар үөрэҕэ саҕаламмыта. Бэдьимэҕэ ахсыс кылааһы бүтэрэн, онус кылааһы Хорообукка 1966 сыллаахха, салгыы Дьокуускай маҥнайгы нүөмэрдээх педучилищетын 1969 сыллаахха бүтэрэн дойдутугар эргиллибитэ. Бэдьимэҕэ үлэлиир сылларыгар Анастасия Николаевна Чулуу пионер баһаатай буолбута. Кини пионердара үөрэхтэригэр үчүгэй ситиһиилэнэн, туристическай слёкка бастаан оройуон республика үрдүнэн аатырбыттара. Онтон пионер баһаатай Анастасия Варламова Саха сирин пионерскай тэрилтэтин историятыгар бастакынан СССР правительствотын үрдүкү сэдэх наҕараадатын үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээлин туппута. 1975 сыллаахха учууталлыырын тэҥэ Герой Попов аатынан сопхуоска комсомольскай тэрилтэтин секретарынан, кэлин парткабинет сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. 1975 сылтан Мэҥэ Хаҥаласка тэрийэр үлэҕэ үлэлиир сылларыгар Анастасия Николаевна Варламова саха хомсомуолун историятыгар биир чаҕылхай страницаны арыйсыбыта. Ол курдук, кини айар үлэһит быһыытынан тус бэйэтэ Герой Попов аатынан совхоз биир ыччат комсомольскай ферматын кытта шефтэһэн, үлэһит ыччат культурнай олоҕор улахан сэргэхсийиини таһаарбыта уонна республика үрдүнэн бачыым көтөхпүтэ. 1981 сыллаахха Саха государственнай университетын история факультетын үөрэнэн бүтэрбитэ. Бастакы бэдьимэҕэ анаабыт ырыатын 1972 сыллаахха суруйбута. Анастасия Николаевнаны айар үлэҕэ кынаттаабыт үтүө сүбэһиттэринэн уонна истээччилэринэн Валерий Ноев уонна Степан Сергучев буолбуттара. Анастасия Варламова Тёрдантан тахса норуот сөбүлээн ыллыыр ырыаларын суруйбута. Биир бастыҥ ырыата аҕам алааһа таайыгар Петр Елисеевич Варламовка уон оҕо амарах аҕатыгар анаабыт Лэбийэ алааһа Петр Елисеевич оттуур алааһын аата эбит. Анастасия Николаевна Варламова олорон ааспыт олоҕун сүрүн анала саха санаатын күүһүн ырыанан чочуйуу буолбута. Күн өркөн уустарын урааҥхай сахалар ураты удьуор кыыстарын быһыытынан кини сомоҕо ситим курдук дьикти кэрэ ырыалары норуотугар бэлэхтээн хааллардаҕа. Алаас иэйэхситэ кырдьык даҕаны саха киһитигэр алаас аҕатын санатар, иэйэхсит ийэтин санатар. Анастасия Николаевна аҕам алааһа ырыатын истибэтэх, билбэт саха киһитэ суоҕа буолуо. Үс мас бүтэй, күрүө нөҥүө эрбэллэхтээн-сэрбэллээхтээн оҕо сааһым одуулуур. Үөрэнэн бараммын эргиллиэм дойдубар, эн миигин ахтымаар доҕоруом. Амса тэрэ дьэдьэҥҥиттэн, күөх тайҕам баайыттан, оо, үчүгэйиэн охсуллубут от сыта, кыыс кэтэһэр ыһыаҕы саҥа таҥас таҥнаары. Төрөөбүтүм мин бу сиргэ төлкөлөөх олох олороору. Ийэлээх аҕаккаҥ эрэлин толорон, күн сирин үтүөтүн элбэтэр буолаар. Ити курдук тылларынан суруллубут Анастасия Николаевна айбыт айымньылара саха киһитин өйүгэр-санаатыгар сөҥөн, күн бүгүнүгэр дылы уостан түспэт ырыалар буолан ыллана тураллар. Бүгүн Саха музейыгар Саха алааһын иэйэхситэ быыстапкаҕа турдулар. Саха музейын фондата хаҥыырыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит үтүө-мааны дьоммут Зоя Егоровна уонна Федот Семенович Тумусовтар туттарар сүҥкэн бэлэхтэрэ. Ол курдук Анастасия Николаевна тус бэйэтэ кэтэ сылдьыбыт кыһыл көмүстэн түөс симэҕэ калията Анастасия Николаевна дьиэ кэргэнин архыыбыттан анал тус, тус бэйэтин маллара, наҕараадалара, хаартыскалара, диискэлэрэ. Емельян Ярославскай аатынан Саха музейын фондатыттан, Васильев аатынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун кыраайы үөрэтэр музей фондатыттан, Саха Республикатын Иван Жараев аатынан аудиовизуальнай нэһилиэстибэ киинин архивыттан Анастасия Варламова кэнсиэрдэриттэн устуулара. Анастасия Варламова дьүөгэтэ Саргылана Саввична Адамова тус бэйэтин архивыттан араас сылларга уһуллубут дискалара, кассеталара, хаартыскалара уонна да элбэх араас интэриэһинэй экспонаттар турдулар. Бүгүҥҥү бу дьоро күҥҥэ Емельян Ярославскай аатынан Саха музейын фондата хаҥыырыгар Анастасия Николаевна Варламова ыкса чугас доҕотторо, кини бүтэһик күнүгэр диэри бары өттүнэн күүс-көмө, өйөбүл буолбут. Анастасия Николаевна үтүө аатын үйэтитиигэ элбэх үлэни ыыппыт, ыытар, сыраларын биэрбит, саха норуота ытыктыыр, киэн туттар дьоно Федот Семенович уонна Зоя Егоровна Тумусовтар сүдү кылааттарын киллэрэр Анастасия Варламова хартыынатын, түөскэ кэтиллэр симэҕин кальяны, хаартыскалары, дискалары уонна да атын элбэх экспонаттары туттарар бэлиэ түгэннэрэ. Ол курдук бу сүдү бэлэхтэр музей фондатыгар үйэттэн үйэҕэ хараллан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ быыстапка Анастасия Варламова аатын үйэтитиигэ, дьон-сэргэ көрүүтүгэр, истиитигэр анал тустаах быыстапкаларга туруохтара, дьон-сэргэ күндү көрөөччүлэрбит сэҥээриилэрин ылыахтара диэн бигэ эрэллээхпит. Онон мин билигин тыл этэригэр көрдөһөбүн. Российскай Федерация Судаарыстыбаннай Дууматын депутатыттан Федот Семенович Тумусовтан баһаалыста. Күндү доҕоттор, ытык мааны манна бу үтүө тэрээһиҥҥэ мустубут дьон-сэргэ бука бары үтүө күнүнэн. Биһиги ыал бу Анастасия Николаевна Варламованы кытары өр сылларга алтыспыт, доҕордоспут, бэйэ-бэйэбитин өйөнсүбүт буоламмыт, онон биһиги сүрдээҕин киэн туттабыт. Аан бастаан 1991 сыллаах мин Анастасия Николаевнаны кытары билсибитим. Онно Бэдьимэҕэ, Мэҥэ Хаҥаласка таххан бу билиҥҥи буоларын курдук быыбарга кыттыбытым. Онно кини миигин өйөөн үлэлэспитэ. Ону ааһан ол саҕана, оруобуна 91 сыллаахха ол миигин кытары сылдьыһан баран сылдьыһар кэмигэр бу киһи диэн ырыаны Төрөөбүтүм мин бу сиргэ дьоһуннаах олох олороору диэн ырыаны хоһоонтон ырыаны ырыа уһуруйан миэхэ утары уунан турардаах онон мин сүрдээҕин киэн туттабын уонна ити ырыа мин олоҕум сулуһа девиһэ буола сылдьар диэн этиэхпин баҕарабын. Бу Анастасия Николаевна айар үлэтин айан хаалларбыт ырыаларын өссө даҕаны бу саха омугун духовноһыгар, олоҕор-дьаһаҕар инники кэскилигэр дьайыыта, күүһэ өссө даҕаны үөрэтиллиэхтээх диэн саныыбын, өссө да ырытыллыахтаах. Ити биһиги таһаарбыт кинигэбитигэр мин суруйан турабын. Бу биир ситим ырыалары кини суруйан айан хаалларбыта. Ол биир ситим ырыалара бу олоҥхоҕо, олоҥхо хабааныгар сөп түбэһэллэр диэн мин саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, олоҥхо диэн бу билэргэ курдук олох оҥоһуутун хоһуй диэн. Ол аата бу индустриальнай сайдыы буола илигинэ 19 үйэ инниттэн бу биһи сахалар музыкальнай өттүнэн, музыка өттүнэн, ырыа-тойук өттүнэн, дорҕоон өттүнэн бу олоҕу-дьаһаҕы анааран көрүүбүт уонна олоҕу-дьаһаҕы тэҥҥэ алтыһарбытын бу ити этэргэ дылы үөрэрбитигэр, хомойбутугар ырыаннан-тойугунан бу арыаллаан, арыаллатан кэлбит айымньыбыт бу олоҥхо буолар, араас элбэх олоҥхолор, олох оҥоһуутун хоһуй диэн. Онтон бу саҥа тэтимнэр үөскээбиттэригэр саҥа сайдыы, индустриальнай сайдыы кэлбитигэр эмиэ саҥа тэтимнэр кэлбиттэрэ, саҥа тыллар үөскээбиттэрэ, саҥа өйдөбүллэр кэлбиттэрэ. Онно сөп түбэһэн бу Анастасия Николаевна бу биһиги сахалар дууһаларын, сүрэхтэрин-быардарын илдьэ сылдьар үөрүүлэрин, көтүүлэрин, хомоттолорун барытын кини ырыаннан бу биһиэхэ бэлэх үүнэн турар. Ити эппиттэрим курдук түөрт ырыата ситим буолар. Ол аата система диэн курдук буолар. Мин ырытан көрөммүн таблица уруһуйдаан иһин ырытан көрбүтүм. Онон бу сүрдээх улахан дириҥ ис хоһоонноох, сүрдээх улахан хабааннаах улахан айымньылардаах бу биһиги Анастасия Николаевна буолар. Онон бу саха омук тыыннаах хааларыгар, инники өттүгэр сайдарыгар сүрдээх улахан төһүү күүс буолар диэн мин саныыбын. Тэһии өйдөөн көрүҥ, холобур бу оҕо төрүөҕүттэн, биһиги ырыатыттан саҕалаан ол киһи этэргэ дылы бу дойдуга уларсык кэлэр бүтэһигэр дылы хайдах үтүө түгэннэргэ, уустук түгэннэргэ хайдах буолуохтааҕын барыта ырыаннан эппиэт баар диэн этиэххэ наада. Онон мин бу бүгүн быыстапканы тэрийсибит дьоҥҥо ис сүрэхпиттэн киһи быһыытынан, ыал аҕатын быһыытынан махтанабын. Уонна ол солону эһиги быыбардааммыт биэбиккит быһыытынан бу государственный Дума депутатын буолан буоларын быһыытынан онно махтал суруктары туттарыахпын баҕарабын. Ону эһиги көҥүллүүр буолаххытына биллэн турар. Бастатан туран бу Саргылана Саввична Адамоваҕа благодарственное письмо за значительный личный вклад в развитие песенного искусства в Российской Федерации в Республика Саха-Якутия, депутат Государственной Думы Тумусов. Из такой медали. Уонна бу музей үлэһиттэригэр барыларыгар дириҥ истиҥ махталбын тиэрдэбин уонна биллэн турар бастакы салайааччыга Николай Дмитриевич Бугаевка, всему коллективу Якутского государственного объединенного музея истории и культуры народов Севера имени Ярославского за активное участие в организации мероприятий, связанных с 75-летием народной артистки Республики Саха-Якутия Анастасии Николаевны Варламовой. Уонна бу аҕыйах хонук иһигэр, аҕыйах хонук иһигэр. Сүрдээх өрө көтөҕүллүүлээхтик уонна тэтимнээхтик уонна таһаарыылаахтык уонна айымньылаахтык үлэлээн бу быыстапка тэрилиннэ. Онуттан мин күн аайы кэриэтэ отчуот истэр этим, онон ити истэн билэбин. Онон бу эмиэ махтал суругу Туяра Валентиновна Ивановой, методисту культурно-образовательного отдела Якутского государственного объединенного музея истории и культуры народов Севера имени Ярославского. Туттарабын көҥүллэр. Такое же благодарственное письмо Марьяне Васильевне Стручковой, заведующей выставочного отдела. Такое же благодарственное письмо от Евгении Петровне Максимовой, заведующей культурно-образовательным отделом Государственного объединенного музея истории. Бука барыгытыгар дириҥ истиҥ махтал, уонна билигин көҥүллээтэхтэринэ түһэммит быыстапканы көрөбүт. Бу дьоро күҥҥэ билигин эҕэрдэ тыллар этэригэр көрдөһөбүн. Илья Ярославскай аатынан Саха музейын наукаҕа директоры солбуйааччыттан Айталина Николаевна Решетникова тылы биэрэбин. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарбыт. Бүгүн биһиэхэ ыһыктаах үөрүүлээх күн. Сүҥкэн улахан бэлэх туттарыллыахтаах күн. Уонна оттон биллэн туран бу биһиги бары сөбүлүүр ырыаһыппыт Анастасия Николаевна Варламова 75 сааһыгар анаммыт быыстапкабыт аһыллар күнэ. Быыстапкабыт бастаан кыра буолуохтаах этэ, онтон улаатан-улаатан улахан киһи киэнэ үчүгэй буолуохтаах, киэҥ буолуохтаах диэммит бүтүн зал биэрэммит материалбыт мунньуллан, кэҥээн биһиэхэ анаабыт үрдээх үчүгэй быыстапканы оҥордубут. Биһиэхэ үрдээх элбэх киһи сылдьар. Уонна Анастасия Николаевна киһи аха иһэрин дьоно үксэ билэллэр. Инньэ гынан дьоннор сылдьыахтара дии саныыбын. Биһиэхэ сылга 70, 80 тыһыынча киһи сылдьар. Быыстапкабыт ахсаана эмиэ 60, 70 буолар. Биһиги фондабытыгар сүүстэн тахса тыһыынча экспонат харалла сытар. Эһиги бэлэхтиир экспонаткыт биһиэхэ биир саамай күндү, сыаналаах. Ото уонна биллэн туран бу Анастасия Николаевна аатын ааттатар сүдү бэлэх буолуоҕа. Онон бу биһиги директорбыт Николай Дмитриевич аатыттан, үлэһиттэр ааттарыттан улахан махталбын тириэрдэбин. Мин Анастасия Николаевна бэйэм эмиэ билэбин. 1975 сыллаахтан билэр санаатахха, кини Сыымахха үлэлиир эрдэҕинэ мин онно подругам үлэлээбитигэр тахса сылдьан билсибитим. Наһаа да сөбүлээбитим, онно эмиэ быыбар этэ. Наһаа сөбүлээбитим. Наһаа көхтөөх, наһаа үөрүнньэҥ ыччаты букатын бука барыларын бэйэтин тула мунньар киһи этэ. Уонна как раз Настя, ол хаана Настя диэтибит, историческай факультекка үөрэнэр этэ, мин эмиэ онно үөрэнэр этим, кини заочница этэ. Ол иһин буоллаҕына мин киниэхэ сыл аайы конспекторбын биэрэр этим. Настя кыайан ааҕы үрдэх куһаҕан буочардаахпын, ону Настя кыайан ааҕыа суоҕа диэммин дьэ кыһалла-кыһалла конспектыы сатыыр этим наар. Онтон бүттэ даҕаны, семестр бүттэ даҕаны, дьэ Настяҕа бартын торжественно конспекторбын туттарар этим. Инньэ гынан бу республика биир саамай биллэр мелодиһын ырыаһытын тапталлаах киһибитин Эдьиий Настааны билэрбиттэн, кинини кытта алтыспыппыттан эмиэ үрдээҕин астынабын. Онон бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн мин эһигини бука барыгытын, саха норуотун барытын маннык улахан бэлэх биһиэхэ киирбитинэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу ону туттарбыт дьоҥҥо биһиги музей быраатыттан сэмэй эҕэрдэ суруктарбытын туттарыахпын баҕарабын. Благодарственное письмо глубокоуважаемая Зоя Егоровна и Федот Семенович от имени Якутского государственного объединенного музея истории и культуры народов Севера имени Ярославского выражаю глубокую признательность и искреннюю благодарность за активное участие в организации проведения выставки «Сахалаагне Яхсите» и бесценный дар фонда музея для сохранения и увековечения светлой памяти любимой певицы народа Саха. Примите самые добрые пожелания в вашей жизни, крепкого здоровья, большого счастья и всех земных благ. Директор музея Николай Ильич Бугаев. Сүрдээх элбэхтик бу күннэргэ сүүрдэ-көттө. Анастасия Николаевна подругата, бүгүн Саргылана Савишна. Онон эйиэхэ Саргылана Савишна биһиги музей үлэһиттэрин аатыттан эйиэхэ бу эйин субурукаттан билэбит, эйиэхэ бу махтал хоруппутун туттарабыт. Просто биһиги курдук үлэһит киһи Биһигилэр биллэн турар дааччыттык киһин гынан баран биһи билээтибит майгын үчүгэйэ, эрэккэйин, хүрөрү көтөрүн түргэнэ. Иннинэн бука барыбыт аатыттан махтал хоруппутун туттарабыт. Спасибо. Билигин тыл этэригэр көрдөһүөм этэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун культураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениетын начальнигыттан Анна Руслановна Исаковаттан. Бу бүгүҥҥү үтэ үчүгэй үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мустубут Анастасия Николаевна Варламова айар талаанын сүгүрүйээччилэрэ эһиэхэ бука баргытыгар бу быыстапка аһаллар үөрүүлээх күнүнэн түгэнинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун культураҕа управлениетын аатыттан, культура эйгэтин бука бары үлэһиттэрин аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Оттон Анастасия Николаевна биһиги Мэҥэ Хаҥаластар биир культура эйгэтигэр киэн туттар биир саамай ытык киһибит буолар. Кини бу 75 сааһын үбүлүөйүн бэлиэтиир сыл иһинэн сүрдээх элбэх тэрээһиннэр биһиэхэ эмиэ кини дойдутугар Мэҥэ Хаҥаласка ыытыллаллар. Ырыа күрэхтэрэ төрөөбүт нэһилиэгэр Баатараҕа үбүлүөйдээх ыһыахха ыытыллыбыттар. Аны бу күһүн Бэдьимэлэр эмиэ ырыа күрэҕин ыччат дьоҥҥо анаан тэрийээрилэр бэлэмнэнэллэр. Ону тэҥэ быйыл Анастасия Николаевна ырыаларын уонна кини туһунан ахтыы хомуурунньугун кинигэтэ бэлэмнэнэ сылдьар. Ол эмиэ бу үбүлүөйдээх ыл тэрээһиннэрин чэрчитинэн түмүктэнэн күн сирин көрүөхтээх. Уонна оттон биллэн турар сылы түмүктүүр эмиэ улахан тэрээһиннэр былааннаналлар Майаҕа, Мэҥэ Хаҥаласка уонна Дьокуускай куоракка эмиэ. Онон өссө төгүл оттон бу бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэнинэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буоллун. Мин Анастасия Николаевнаны кытары бэйэм эмиэ тус бэйэм алтыһан ааспыт кылгас да кэмҥэ буоллар алтыһан ааспыт дьоллоох киһинэн ааҕынабын уонна мин кинини наһаа сэмэй, наһаа элэккэй, наһаа үрдүк культуралаах, наһаа интеллигентный киһи диэн бу үрдээх улахан гынан баран маннык эдэр ыччаты дьону кытта наһаа үчүгдик элэккэйдик билсэн-көрсөн, кэпсэтэн, наһаа култууралаах киһи диэн сыаналыыбын, оннук өйдөөн, сырдык өйдөбүл кини туһунан хаалбыта. Дьонун бука барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэ уонна оттон барыгытыгар иллээх-эйэлээх олоҕу, дьолу, доруобуйаны баҕарабын. Билигин Анастасия Варламованы ахтан-санаан ааһарыгар көрдөһүөм этэ Анастасия Варламова дьүөгэтиттэн общественник Зоя Егоровна Тумусоваттан. Махтал. Онтон бу бука бары мустубут сахам дьонугар барха махтал буолуохтун. Бары даҕаны хас биирдии саха мин санаабар бу аҕатын алааһын хайаан даҕаны саныыр. Онон холобура бу мин Эжи Настаа диим сөп. Эжи Настаа аҥардас ити биир аҕам алааһа диэн ырыаны суруйбута да буоллар хас биирдиибитигэр сүрэҕин сүрэҕэр сөҥөр ырыаны айбыт киһи быһыытынан хаалыахтаах этэ. Ону билигин холобура наһаа элбээтиэхпин баҕарабын. Ол гынан баран бары быыстапка диэки көрүөххүтүн наһаа баҕарар буолуохтааххыт. Эдьиий Настаа хаамай бүтэһик ыалдьа сытар сыл курдук кэмигэр мин күннэтэ алтыһар этим. Онно быстах кылгас түгэннэри бу норуот биллин диэн мин кэпсиэхпин баҕарабын. Күн аайы сылдьабын, ол иһин үөрэнэн хаалан холобура биир күнү көтүттэхпинэ кини хайдары хомойбут курдук буолааста аныгы кэлиибэр чугас олоробун 5 мүнүүтэ сэттэ мүнүүтэ хаамыылаах сиргэ эттэ Зоя чэ итинтэн талан ыл диэмэн бу остуолун диэки ыйда арай көрбүтүм маннык үс арай турар маннык эп үстэ онтон талан ыл диэтэ ону мин кэлэн мантыһаттым арай чуорааннар эбиттэр инньэ гынан буолаана санаатым Тоҕо талыахтаахпыный бастакыны ыллым да тыаһаттым даҕаны тыаһат ити эйиэхэ бэлэхтиибин диэтэ. Анаан оҥоһуллубут ини диэтэ. Арай көрбүтүм хаха далбар хотунабын. Наһаа үчүгэй балтыны ыррахан ыйааһына. Дьэ ону мин бу бэлэх быһыытынан илдьэ сылдьа бу 2006 сыллаахтан ыла холобура. Онтон булана иллэрээ сыл буллу Москваҕа наар олоробут, онно биир саха ыалдьыта кэллэ, эмиэ улахан айылҕалаах киһи. Ол кэлэмэн миигин олох хаҥа билэр, мин истэн эрэ билэбин. Хаҥа билсибиппит, онтон кэпсэтэ олороммун эттэ. Зоя уонна бу эйиэхэ хоболор бааллар эбит диэтэ. Аты баар мин мунньабын диэтим просто. Онтон уох биир анал бэлэх хобо баар эбит диэтэ. Аха баар диэн баран эдьиийим хобонун дьаһанааттан уонна ыллым бу баар диэтим көрдөрдүм. Ону эттэн бу хобо үлэлиэхтээх эбит диэтэ. Ону мин инник дьону кытта алтыһар буоламмын тута өйдөөбүтүм, хайдах үлэлиэхтээҕин. Уонна дьэ түгэни мүччү туппакка эрэ бу Питергэ оҥоһуллубута. Инник диэн кэпсээбитэ Дьинаста. Аха киһитэ ана оҥорбут этэ. Онно олорор киһи. Кэлин билбитим историятын маннык үөрэтэн. Онно буоллаҕына туохтаатым бу оҥоһуллубут сиригэр хайаан даҕаны сүрүн иҥэриллиэхтээх эбит дии санааммын Питергэ бардым. Онно эмиэ билэр Ньургустаана Ивановна Пахомова диэн биир дойдулаахпыт Питергэ олохсуйбут киһи баар. Эмиэ эмчит, оннук мин барытын уруккуттан билсэбин. Ол киниэхэ тиийэн бараммыт Женевастан устан эрэммит. Тыаһата-тыаһата дьэ бу оҥоһуллубут сирдэрдин аччылар, аҥаччылар бу тыаһын истибит киһиэхэ барытыгар туора маннык сүрү күүһүрдэр, күүстэ биэрэр гына дии дии хаҥара-хаҥарабыт бэйэбит оҥордубут. Онтон туран баллаанан дойдубар кэллим. Дойдубар кэлэн бараммын Баайаҕа барар буоллубут. Онно хайаан да илдьи барар эбиппин, Мандар алгыһын тиэрдиэхтээх эбиппин, манна уктарыахтаах эбиппин диэн санааттан илдьи бардым. Мандар биһиэхэ оте ураанньын батын көрдөхпүт дьоно бу Федот Семеновичтыын ону тиһиэммитинэн Сонялыын барбыппыт. Онно алгыс түһэрбит, онтон мин маны хостоон баран историятын эмиэ кэпсээбиппэр наһаа долгуйда, наһаа үөрдэ. Олох ытыһын үрдүгэр ууран олорон оруолун оһоҕум айан турар, онно дьэ олох бэйэтэ хаҥаран эрэн алгыһын иҥэрбитэ. Онтон мин бэйэм Өлүөнэ чыстарыгар таххаарыттым кулун тутарга. Онно тахха сылдьабын олох илдьэ сырыттым. Уонна дьэ эмиэ хайаан даҕаны манна сүр, сүрэ күүһүрүөхтээх. Кини тыаһа лыҥкыныыр тыаһа. Даллар хотун хайаан даҕаны ити эппиттэрин курдук холобура иһийэхсит быһыытынан хас биирдии киһини бу кини тыаһынан ыраастыыр, күүһүрдэр, сүрүн күүһүрдэр буолуохтаах диэн. Бэйэм ис санаабыттан дьэ таххаммын дьэ тыаһатан аҥараһан оҥордум. Ити курдук, онон буланан билигин манна олох илдьэ сылдьабын. Мин арыалдьытым хайы-үйэ манна хирэйэ манна кылапачыйан эрэр имиэриэннэр. Кэпсиир дьоммор, бу биһиэхэ элбэх дьон мустар, мин дьүөгэлэрим кэлэллэр бараллар, онно эмиэ маны тыаһатан баҕа санаабын эппитим туолла диэччилэр хайы-үйэ бааллар. Онон Наста аптаах тэрилэ миигин кытары өрүү аргыстаһа сылдьыа. Маны үйэтитэммин ити хартыынатыгар хайаан даҕаны оҥор диэммин уһуйдьут кыыспар этэммин көрдөһөммүн наһаа үчүгэйдик оҥорбутун билигин көрүөххүт. Ити биир эрэ түгэн. Онтон биир түгэҥҥэ тиийбиппэр этэ, Зоя, эн бу интернети баһылыан этэ, 2 6 сыл. Мин интернет диэн олох билбэппин, истибэппин, куттанабын. Оо, олох ону этэ. Эн ону баһылыырын эбитэ куйаар ситиминэн араас омук сиригэр мин ырыаламыллан этилэр буоллаҕа дии диэтэ. Онтон бүгүн баһаалыста баар буолбат да ханна да эн Америка олор, Австралия олорор саха эдьиий ырыатын хантан баарар булан истэр. Хайдах курдук кини барытын өтө көрөн билэр эбитий диэн. Инник түгэннэри бэйэ кэпсиэххэ сөп. Биирдэ тиийбиппэр тиийдэҕим аара арай түннүгүнэн медцентр үлэһиттэригэр наһаа махталлаахпын. Ити кинигэр барытын суруйбутум. Кимиэхэ кинигэ баар эбэтэр библиотекаттан ылассаҥҥыт да ааҕаарын ахтыыбар олох суруйбутум. Медцентр быраастарыгар наһаа махтанабын олох кини дьиэтигэр курдук олорбут улахан палатаҕа ким талбыт киниэхэ киирэр таххар ыалдьыттыыр саха дьоно бука бары да араас дьону барытын кытта алтыһар наадатын барытын ыҥыра охсон киминэн төдьү саргылаанан да элбэхтик ичиттэппит буолуохтаах кэллин бардын диэн оннук сыппыта биһэдьийбит ону киирдэ мин кини харытаама хаддар маны түннүгүнэн наах хара тураах элэс гынар хаста да хайатаама эдьи ити куруутун инник буолар дойдубун эбэтэ мин өркөллөхпүнэ инник дуу аа дьэ буолааччы диэн баран хайаан кэбиспитэ бүттэ. Онтон биир кэлин соҕус уже атаҕа быһаллыбытын гынна киирэн олордохпуна арай эттэ. Чэ Зоя иһит эрэ диэмэн кумааҕыга А4 кумааҕы суруллубут тугу ылан баран ыллаата. Онтон биһиги үрүөтэбит. Ити хаамай бүтэһик хоруйбут хоһооно. Ыллаата, мин буллааным билиги эбитэ буолла, тута холбоомун устуом эбитэ буолуо, уһулуом эбитэ буолуо. Онно истэн олордум, тоҕо эрэ кини маннык чут маннык хоҕус олоппоско оронугар миин аттыгар олор диэти били аҥара таҕа буолла. Энньэн олордум уонна кыратык кэннинэн оҕус буолуо түһэн баран онтон маннык гынан иитин тугунан биэрдэ. Мэ, чем мне завещание диэтэ. Мин наһаа сөтүм онтон ааҕан бараммын кырдьык көхсүм кытары дьырылаабыта. Кырдьык даҕаны бу холобура бэйэтэ ийэ буолар диэн этинэн-сиининэн ыалдьан билбэтэх киһи. Бу саха далбар хотуттары барыларыгар биһик ырыатын ыллаан диэн. Ону устубатахпын кэнники эмиэ саныыбын ээ. Хас биирдии ийэ бэйэтэ сүрэҕин дьүрүскэнинэн хас биирдии бэйэтин оҕотугар анаан ыллаатын диэн эбит диэн. Ол иһин ити биһик ырыата диэн эмиэ күрэхтэри оҥорбуттара кэлин наһаа үчүгэй онно хас эмэ ырыа баар итинник. Биирдэ тиийбиппэр бастакы реанимация киириитигэр наһаа онно кэпсиибин да. Реанимация тиийбиппэр киирдэ диэтилэр, ити атаҕа быһыллыан иннинэ онно тиийбиппэр была миигин киир диэтилэр, көҥүллээтилэр, оттон быраастар олох көҥүл ырытынар эрэллэр. Онно киирбиппэр арай эдьиий олох боруоста маннык санаархаабыт, ытаабыт буна этэ Зоя атахпын быһаары гыналлар дии диэтэ. Ону быраас аттыгар турар уонна этэ Ал быһар туһунан эйигиттэн ыйыппаппыт, ханан быһарыы быһаараары гынабыт диэтилэр. Мин олох наһаанатын быһыллыбатаххына быһыллыбатаҕына өлөҕүн диэтилэр. Мин истэн бараммын олох бэйэм хайда испиттэн итирдик кинини кытары кытаанахтык кэпсэтэр санаа кэлбитин билиин да өйдөөбүтүм. Эдьиийгэ эттим, эдьиий, аккаастанар булугуругунан аккаастанан уонна бүттэҕин дии диибин. Отучча быһыллар сөбүлэһэр буоллаҕым дии диэтэ, ону сүрэҕим тулуйуо дуо диэтэ, ону быраас тулуйуоҕа диэтэ. Ити ордук ону онтон хайыырыгар ытархатын биэрдилэр уһулан, онтон кэлин аренны көрбүтүм биир ытархатын аҥаара маннык алдьанан эрэр, туохтаан эрэр. Ону оҥотторо биэрбиппит, онтон ханыыбын тостубут этэ, ону муотип оҥорон биэрбитэ маннык оҥотторуохха наада диэн. Ону кырдьык аҥар атаҕа, ол аата аҥар ытарха алдьаммыт. Иккиһэ буолла эмиэ хамсыы дьири туолаат, иккис атаар эмиэ барыахтарын баҕарбыттара биллэн турар. Онтон кэлин ата эппитэ, эн Зоя онно киирбиккэр мин ийэм таҥара кэллэ дии курдук санаабытым диэхтээбитэ. Чэтирдик алтыһан-алтыһан, онтон бүтэһик биһи дьиҥинэн атырдьах ыйын 17 күнүгэр туохха барыахтаах этибит, Кытайга барарга былааннана сылдьар этибит. Киниэхэ эппэппин, барарбын кистиибин, холобур баар сөбүлүһүҕэ диэммин. Онтон 16 чыһылаах олох сарсыарда эрдэ этэлэр, эмиэ реанимация киирдэ дии диэтилэр. Матвей Васильевич кэллэ диэтилэр. Онтон мин сүүрэн тиийдим. Тиийэн бараммын киириэхпин наһаа баҕардым гынаман өтөн ол заведующай эмиэ эппитэ киир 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 киириэххин иһин диэбитэ. Онтон түһэн этээһэ түһэн иһэмэ хайдар атаҕым барбата уонна киирбэтэҕим. Онтон бүтэһик сырыыта эбит. Атырдьах 16 күнүгэр гэнэ тыына быстыбыта. Ону кэлин эмиэ саныыбын эмиэ бэйэтэ дьаһайбыта буолуо миигин бу куһаҕан бу баран эрэр түмүк дьүһүммүн бодобун өйдөөн хаалбатын диэбит быһыылаах. Онон былаана аны атырдьах 16 күнэ була биһиги ыал ыал буолбут күммүт. Чэ, уопсайынан итиидик кэпсээтэххэ элбэх. Ону отон курутун өйдүү саныыр диэбит быһыылаах. Бу буолалта чыыла. Так, онтон туран дьэ һылыгар хайаан да биһиги ол аны өлбүтүн гынна буллаана э ол быыһыгар миэхэ биирдэ эттэ Зоя мин көмүстэрим элбэхтэр гынан баран дьиэм ээни сыталлар диэтэ инньэ гынан буллаана эн сиэпэлээх киһи ыламмын угун эрэ диэбитин наһаа соһуйдум а төһөп хайдах хастыахпыный уону шубаларбын диэтэ харай мас дьиэҕэ диэтэ ыллаҕым дии онтон туран буллаана ыстыбытын гынна опиһынан барыта балта Антонина Петровна да Антонина Петровна билин кумааҕыта баар опиһынан олох 106 название ону барытын илии баттаан туох дьүһүннээҕин бодолооҕун туоҕуй хайдаа диэн барытын испииһэктээн мин туттум онтон быстыбытын гына кэлэн били улахтар онно барытыгар туттардым Онтон сотору буолан баран арай балыстара ити билигин кимнээх чуолкай кэлбитин тоҕо эрэ өйдөөбөппүн. Галя Клара да? Аха. Арай звоннаан этэ Зояны биһиэхэ барар дьахтар наһаа баҕарабыт. А, хорошо диэтээн дии. Кэллилэр эргэлээххэ. Онтон туран балана ыта чэйдэрийдим, өлүөт баар этэ, онтон чэйдэһэн кини кабинеты баран хаалла, онтон биһи дьахталлар кэпсэтэлэр мин испэр таайабын ол быыһыгар биһиги уже памятник аҕам алааһа диэн ырыаҕа лэбиэҕэ памятник оҥорон мин ритуальныйга онно бэйэм дьон текстин сыыһа оҥорбутун көрдөттөрөн иҥинэ туруорбуппут холобура кинигэ таһаара бэлэмнэнэ сылдьарбыт аны ити ыһытар быыһыгар мин дискатын таһаартарбытым фондаттан конечно нукаалартан көрдөөбүппүт биһи үчүгэй диска оҥорон таһаарыахпытын баҕарабыт диэн ону авторское право суох диэн биэрбэтэхтэрэ холобура ол иһин биһи концертный ити бэйэтин аудио кассеталарыттан аудиодискалар видео кассеталарыттан иһин мунньаммыт диска таһаарбыппыт олор биһи дьиэбитигэр олорон быраатым онно оҥорон дьэ маннык онтон ол кэмнэргэ туох да маннык туохтар тэрилтэлэр суохтар этэ онтон биирдэ тиийбиппэр эппитэ Зоя ити Баһылай Савин буоллаҕына ити дисканы истэр тэрилэ суоҕа булуйаны кассета эбитэ буоллар истиэ этэ диэтэ аудиокассета аа дьэ өйдөөтүм диэтим даҕаны оһоххо Москва эрэ аудиокассета кастана ону уолум онно үөрэннэр иһин онно ыытаммын били хайаамын дьаһа кассатын ахтылхан диэн да итиннэ сытар кассета оҥотторбуппут чэ ити курдук онтон тугу кэпсээн испиппит. Ити курдук онтон сылыгар буллаана э ол кэллилэр уонна туран ол арай дьонум этэ тугу этээри гыннар буоллахтара диэбитим арай дьонум аны коробкалаах тэрили таһаадалар отон мин көрбүт буоллаам дии кинини калия хаатын уонна туран эттилэр биһи аймах кыргыттарбытыгар барытыгар үллэрдибит көмүстэрин онтон бу маны булан эйиэхэ бэлэхтээр гынабыт мин олох чиэһин этэбин бастаан халлабытым хайдах киһи киэнин дуо дии санаатым Онтон туран эс хайдах диибин онтон ото биһи бу аймах бары махталбыт бэлиэтин эйиэхэҕэ маннык тэрили эҥкэтиэххин сөп диэбит курдаһалаатылар буолла. Онтон бала мин олох эс хайдах иин диэн барамын хөдүөттэн баран маннык силлэрде хайдах буолабын диэбиппин онто бэйэм билдиэтэ. Онто хайда эрэ чаһанаатым бу дьон махтан хайда мин төптөрү быраҕан биэриэхпин ди. Онтон дьэ хэп дьэ мин маннык табличкалаах холобура аата хоруллаа дьэнни выставка көрүөххүт буоллаа дии. Ижэ сылдьан сылдьан бараммын дьэ холобура киниэнэ эмаллаах маннык гранат таастар бриллианнар кыһыл көмүс онтон санаатым маны ол мин бэйэм иһин бии кэппэппин кими дьэ арай наһаа творческай киһиттээхпин баар онно биэриэм дуу диэмин арааската комплект оҥотторуохпун диэн ытархам ону биэрэ оҥоттордум ону ровно киэргэҕэ дьэ ааптарын ити киммин уолбун аатын умнан билсим маны оҥороххутун син дуо диэбиппин оҥорон баа буолла диэн эмаллаа ини үтүкчү оҥорон биэрдэ Онон билин билин онтон калиятын туттардым, онтон ытархата биһилэҕэ мин ыал биһиги ыалга эдьиий инник түгэн баар этэ диэн семейный архыып кыһа дьиэ диэммин хааллардым. Чэ тигирдик ити онтон былаан ханыыбын бу 75 сылга мин били туохтаамын кыайан кэлбэтэн хаса тэрээҥҥэ ыҥыраһа таабыттара Аргылаана музей музыка выставка болар большой бэйэтэ эрийһэдьибитэ кэлэҕин дуо диэн кыайан кэлбэтэҕим. Инньэ гынан была бу 75 сыл сааһыгар бэлиэ сылга хайдах эрэ тугу эрэ оҥоруохтаахпын дии санааммын ону туттарар эбит. Ону мин санаабар били музей музыки выставкаҥы буолан туттарыам дуу диэн дьэ кэлэн кэллим да Аргылаана үүрэн тиийдээм дии. Аргылаананы кэпсээбиппэр олох сразу тут эй былыр былыргылыы краеведческай дии онно туттарыаха диэн буолла. Ээ көччү көччү онно хатана бу наһаа үчүгэй тэрийэҕин дуу диэн тэрийэм диэтэ. Онтон портретын уруйдат Давай эн портретын уруйда. Ээ уруйдатан баа буоллаа диэтим. Наһаа үчүгэй идея диэн. Онон идея ааптара дьэ болорор. Уонна дьэ туруннубут. Саргыны, саргыны кытта сылдьан наһаа астык. Саргылана Савичнаны кытары сылдьан наһаа астык. Олох маан билитээбиттэрин курдук тэрээһинэ дьиибин диэн туох да түргэни тархала мин онно икки хаамабыт дьэ уонна хааман иһэммит били этэбин Тыаттан кэлбит дьахталлар курдук дьэ кэпсэтэ кэпсэтэ улахан кэпсэтэ кэпсэтэ астына астына дьэ элбэхтик бу музейга хаста да ырыттыбыт харскалары булан талан ити оҥордубут багеттаттыбыт барытын оҥордубут наһаа онтон арай музейга кэлэн дьэ кэпсэтии буолбут кыргыттар олох наһаа үчүгэй бу чахчы бу саха бу эдьиий барытын халайда дии саныыбын олох барытын салайда барыта табыллан кэмигэр оҥоһуллан ол көстөн бу көстөн ити табыллан кэмигэр барыта кэлэн кыргыттар олох турунан кэбистилэр олох наһаа улахан махталлаахпын кыргыттар эйиэхэ кыратык да алтыстарбын олох хайа үйэттэн билэр киһи курдук буолан хааллым уонна халгы даҕаны бииргэ үлэлэһэргэ бэлэммин диэн уонна мааҕын эппитим бу бастакы бу тэрээһиҥҥэ кэлбит киһиэхэ мин эдьиий Настаа кинигэтин бэлэх уунуом диэмисэ туһунан кинигэни бэлэх уунуом диэмисэ Ону хайдах эрэ эмиэ тоҕо эрэ эмиэ эдьиий бэйэтэ салайда быһыылаах. Манна кэлэммин таххаммын көрбүтүм манна оҕото бастакы биир киһи олорор. Ол ким буолуой диэн бараммын туоһуластым. Кими диэмин сөп. Мин кэлэрбэр бу манна таххан олорор киһим. Алена Викторовна Докторова, да, вот кэлэн олорор эбит туоһуластым, кимҥини туохпунуй диэн барабын. Ону бу эдьиий Настаа дойдутун киһитэ. Онон барыгытыгар барха махтал маннык санааҕытын уураҥҥыт бу чахчы даҕаны саха дьоно диэн көрө-истэ бу эдьиий туһунан өссө биирдэ санаан туран кинини үйэтитэр өйдөбүллэр өссө да баар буолуохтара диэн эрэнэн туран маннык кэлбиккитигэр барха махта буолуохтун сахам дьоно махтал барыгытыгар эһиэхэ наһаа махтал Убаастабыллаах ыалдьыттар, билигин бу сүдү бэлэхтэри музей фондатыгар харайыыга, ылыллар докумуоннарга илии баттаһыыга ыҥырыллаллар. Емельян Ярославскай аатынан Хотугу норуостар историяларын уонна культураларын холбоһуктаах музейын наукаҕа салайааччыта Айталина Николаевна Решетникова, Емельян Ярославскай аатынан Хотугу норуоттар историяларын уонна культураларын холбоһуктаах музейын фонда салаатын сүрүн харайааччыта Евдокия Николаевна Колодезникова, Российскай Федерация Государственной Думатын депутата Федот Семенович Тумусов, общественник Анастасия Варламова чугас дьүөгэтэ Зоя Егоровна Тумусова. Күндү доҕотторбут, убаастабыллаах дьоммутугар Федот Семеновичка уонна Зоя Егоровнаҕа бу музей сайдыытыгар киллэрбит сүдү кылаакыт, музей фондата хаҥыырыгар туттарбыт сүдү бэлэххит иһин, бу кэрэ быыстапка туруутугар күүс-көмө буолбуккутугар музей коллективын аатыттан махталбыт муҥура суох. Бу бэлиэ түгэҥҥэ сайдам санааны, ыллам ырыаны, дьолу-соргуну эһиэхэ баҕаран туран, ылбаҕай ырыа кэһиилээх кэллэ. Элбэх ырыа автора, мелодист Инна Донская Даяна. Ан, Макар Харатылларыгар Анастасия Варламова мелодиятыгар «Ыһыах». Ылла бэлэмилэһэн үөрүүгэ аргыстанан ыһыах буолар күнэ үүнэн ыаллар бары эрдэ туран сарсыардаттан үгэс курдук саҕаланна ыһа тойук сарсыардаттан үгэс курдук саҕаланна ыһыры тойук ыһа ыһа үүрүн тула Долгучуйар түһүлгэттэн чороннордоох сэргэлэритэн Түүнү көрсө эҕэрдэли көтөн иһэр курдуктар Кынаттара тэбибири кылбаҥнаһар холуктар Кынаттара тэбибири кылбаҥнаһар холуктар Ону истэн тураммын санаан кэллим барытын аны сэрии буолбатын сэриигэ баҕарбаппын үйэ үйэ ыһыаҕа өрөгөйдүү туруоҕа үлэ үйэ ыһыаҕа өрөгөйдүү туруоҕа ыһыах ыһыах үүрүм тунар Тапталынарын чараҥын, тарыытаатын харманын, тунаатыйах түһүлгэтин, тумнубат тыытыыры тойук, айар таҕан эгэлгэтэ, арчыластын алгыс курдук, айар таҕан эгэлгэтэ, арчыластын алгыс курдук, Махтал. Инна Донская, Даяна, бу Анастасия Варламова кэриэһигэр ыытыллыбыт республиканскай ырыа күрэҕин Гран-при хаһаайката. Ырыа эйгэтин сайдыыта биллэн турар, кини хас биирдии көрөөччү кутун-сүрүн долгутар, уһугуннарар айымньыларыттан, ырыаһыт бэриниилээх үлэтиттэн тутулуктааҕа саарбаҕа суох. Ону биһиги көмүс куоластаах ырыһыттарбыт, ырыа айааччыларбыт араас таһымнаах аан дойдуга, Россияҕа, Саха сиригэр ыытыллар ырыа күрэхтэригэр ситиһиилээхтик кытталлара туоһулуур, бигэргэтэр. Биир оннук киһинэн саха норуота билинэр Анастасия Николаевна Варламованы эдьиий Настааны. Билигин мин тыл этэригэр көрдөһүөм этэ Россия суруналыыстарын чилиэниттэн, Саха Республикатын культуратын туйгунуттан Михаил Семенович Санниковтан тыл этэригэр көрдөһөбүн. Үтүө күнүнэн. Анастасия Николаевнаҕа бу быйылгы сылга кини 75 сааһын туолбутунан хаһыс да тэрээһин. Ол курдук көрсүһүүлэр бу Дьокуускайга төрөөбүт дойдутугар Баатараҕа буолуталаан аастылар уонна ырыа конкурса. Онтон мин бүгүн манна кэлбитим диэн буолар бу Саргылана Саввична ыҥырбытынан сибээстээн Анастасия Николаевна олоҕор буолбут түһүмэхтэргэ кинигэ айылларыгар сыыһа-халты буолбатын диэн ону этэбин дьэ тоһоҕолоон. Ону оннук этэр бырааптаахпын диибин. Тоҕо диэтэххэ, баатаралар биһиги балтуонун сыллар ортолоругар дылы өтөхтөрүнэн олорбуппут. Ыһыллан, күөлэнэн, өргөннөөҕүнэн, тиэрэгэйинэн, сыырдааҕынан, хоту үрэҕинэн, бэдьимэнэн. Билигин Баатара ханна баар диэтэхтэринэ, Бэдьимэ уонна Сыымах диэн өйдүүллэр. Онтон 60 сыллар ортолоругар дылы бары өтөхтөөн, участоктаан олорбут дьоммут. Онон Анастасия Николаевна күн сирин көрбүт сирэ хоту үрэх буолар, бэйэтэ этэринэн, Арха Баатара уонна иитиллибитинэн холобур Арха Баатара уонна Илин Баатара буолаллар. Онон мин 1952 сыллаахха төрөөбүтүм. Төрөөт да Настааны кытта дьукаах олорбут мин баарбын. Тоҕо диэтэххэ ийэтэ Степаня Санникова, кэргэнэ Тарас Санников сэриигэ баран өлбүтүн кэннэ мин дьоммор сыстан дьукаахтаһан туора күрүө диэн иккиэйэх дьиэлээх сиргэ олордохпутуна олордохторуна мин төрөөммүн ол Настааны кытта ийэбинээн өйдөтө сатыыллар этэ даҕаны мин олох өйдөөбөппүн. Мин хас сыл дьукаах олорбуттар эбитэ буолла. Мин сыҥаһалаан хаамар бириэмэбэр ийэм этэр этэ уонна Настаа кэллэҕинэ этэр этэ бу быраатын эминньэҕин быдьаан ылар этин диэн. Ону өйдөтө сатыыллар этэ Настааны ол ол бириэмэни олох мин кэлэн өйдөөбөппүн. Ол кэриэтэ түөрт саастаахпар Кэрээкин Бүөтүс кыыһа Моотуһу олох чуолкай өйдүүбүн. Туора күрүөҕэ сыһыыга киирэ-киирэ лук хомуйарын сибэкки үргүүрүн. Дьэ итинниктэри этэн туран этиэххэ наада Настаа чуолкай алтыс кылааска дылы Распайнята Санникова этэ. Ону эттэхтэринэ сорох аймахтар улаханнык өһүргэнэллэр. Ону биирдэ Виталий Тимофеевич Андроһап Өксөкүлээх киинигэр буола турар кэнсиэргэ Виталий Тимофеевич мэҥэлэри үчүгэйдик билэр буоллаҕа дии. Оскуола сааһыгар Санникова диэн араспаанньалаах этэ. Онон билигин быраата Михаил Санников ылдыыр диэтэ. Онон Баатараҕа сорохтор соччо сөбүлээбэтэхтэр этэ. Ону ол Виталий Тимофеевичтэн көрдөспүт суох, оннук биллэр диэн Виталий Тимофеевич бэйэтэ эттэҕэ дии. Ол иһин быйыл буолбут конкурска Степан Иванович эттэ, быраата диэн биллэр эбит диэтэ. Ону бу Владимир Васильевичтыын биһи сөбүлэспэтибит. Дьэ, эмиэ кэпсээннээх буолуоҕа. Быраата диэни этимэ диэн. Бу Владимир Васильевич кэлэн олорор, ону Степаҥҥа инженер эппиппит. Онон чэтиирдиктэр этэн туран, мин кылгатан этэр буоллахха, кинигэ уруулаары сылдьар. Кинигэни таҥа сылдьар дьоннор, составителлэр бырааппыт Георгий Иванович бар, ону Саргылана Саввична бар кинигэ оҥорорго. Ону тугу чуолкайдыахха наада диэҥҥэ мин чопчу этэбин. Биир убайбыт суруйда, Настаа аҕата маннык киһи этэ диэн. Ону буоллаҕына мин эттэҕим дии, хайда буола сылдьаҕын эн хантан истибиккин итирдик диэн суруйаҕын дии. Ону миигин ол убайбытыгар таххан этэрбэр буоллаҕына, ол киһи суруллубут киһи уола мин Настааҕа аймах эбиппин диэн миэхэ тута эрийдэ. Эн биир статьянан эн Настаа аймаҕа буола охсума да, итини чуолкайдаһыахпыт диэн. Ол чуолкайданыахтаах. Ким суруллубута биллэр. Саргылана Саввична уонна Георгий Иванович ыҥыран ылаҥҥыт ити боппуруоһу эмиэ чуолкайдатыаххытын наада. Мээн ылан суруйууга аҕата маннык киһи этэ диэн суруйаллар. Ону мин суруйбут киһиэхэ претензиялыы сырыттым. Убайбыт буолла. Хайдах маннык ылгын да суруйаҕын. Ээ, эдьиийин суура эппитэҥҥэ диэн диэн. Өлбүт эмээхсини ону туох оҥостор. Араас дьыалалар барыта буолаллар. Антон ырыаларын була чуолкайдаахытын наада. Ырыата хаһан ылламмыта, Хаһан норуокка таххыбыта барыта биллэрэ. Ону биир убайбыт эмиэ этэр, ыһыах диэн бачча сыллаахха мин үлэлии сырыттахпына суруйбута диэн. Оттон 85 сыллаахха аан бастаан ыллам. 84 сыллаахха аан бастаан ылламмыта. Төхтүргэ онно ылламмытыгар холкуос дириэктэрэ Иван Егорович Винокуров хаччынан бириэмийэ туттарбыта планеркаҕа. Бу наһаа үчүгэй ырыаны суруйдун диэн Иван Егорович бириэмийэлээн туран Настааны паркабинекка хэбиришэйдии сырыттаҕына. Онон те үһүөҕэ тибилиин ыллаатылар хаһан суруллубута олох чуолкай өйгө баар ону өссө мин баар бар мин салайааччы эрдэхпинэ суруллубута диэн мөккүһэр дьоннор бааллар. Онон итинниктэри чуолкайдатылаан суруйуохха наада. Онон миин эмиэ суруй дииллэр. Онон суруйуоҕум барыта үүт тураан буолбатаҕа да тулаайах киһини үтүрүйэллэрэ судурга эттэтэ атаҕастыыллара баһаам буоллаа дии. Онон бу паркабинекка кэлбитигэр эмиэ оттон бит хайдах кэлбитин барытын билэбин. Миэхэ аймаммыта, миэхэ арыйбыта, тиийэн кэпсэтэн баран оройкомнар Михаил Никентьевич Скрябин биһи көрдөһүүбүтүн холобур мин этии баранан паркабинет сэбидиссэйэ штат таҕылын диэбиккэ Иван Гавриловичка первый секретарьга киирэ сылдьар ону этэр буолаа штат суох Сопхуос бэйэтэ штат көрөр буоллаҕына паркомитеты тэрийдиннэр дии. Ону Уйбаан Юристан киирэн парком секретарынан үлэлии сылдьан көрдөһөр буоллаҕым дии. Манна гыныаха наада диэн. Уйбаан Дьөгүөрөс эмиэ то аныгылыы тылынан эттэххэ демократическай баҕайы этэ. Это биир штат арыйабыт диэн баран, штат арыйан баран Настааны паркомитет сэбиэдиссэйинэн ылбыппыт. Онон чэ Настаа Республикаҕа биир бастыҥ мелодист, ырыата куруук ыллана туруоҕа. Ол гынан баран кинигэ куруук сурулла сылдьыбат. Онон Георгий Иванович уонна Саргылаана Саввична эһиги ыстатыйалаах дьоннору ыҥырыахха наада. Ол алтыс кылааска Ханиковатын туһунан Балай Иванович Мучин суруйда. Онтон мин убайым баар. Билигин баар Төхтүргэ олорор Көстөкүүн Федотович Санников диэн эһэлэрбит бииргэ төрөөбүт дьоннор, хос эһэлэрбит. Онон дьээбэлиир этэ. Бээрэ Настаа, эн хаһыс кылааска үөрэнэ сылдьан биһигини Санниковтары таннардын этэй диир. Онон Настаа эмиэ ээ дьэ эмиэ хаҕалаата диэн. Ону итинниктэр олох чуолкайдар, ото биһи Настааны кытта олорбут, үөскээбит, бииргэ сылдьыбыт дьоннор буоллахпыт. Барыта биллэр. Онтон бүтэһигэр этэбин ити икки ырыа бастакылар кырдьык. Бэдьимэ уонна Ахтыма доҕоруом эн миигин диэн. Ото мин билигин чуолкай өйдөөбөппүн хайата инникитин. Оны ону буоллаҕына Бэдьимэ диирдэр мин имиэн дьэ диэри гынабын. Педучилищеҕа бараары сылдьан Маруся Ханиковаҕа аныыр. Онон буоллаҕына Ахтыма доҕоруом эн миигин диэн бастакы иккис ырыа Бэдьимэ диэн мин өйдөбүллээхпин. Ото бу Володя Владимир Васильевич эмиэ чуолкайдык билэр. Онон кинини кытта ким алтыспытын уонна ырыаҕа ким күүскэ таһаарбытын арыаллаабытын эмиэ чуолкай суруйуохха наада. Владимир Васильевич это 15 сылы быһа Мэҥэ Хаҥаласка эрэ буолбатах, өрөспүүбүлүкэнэн батыһа илдьэн барытын доҕуһуоллаан улахан сыанаҕа республикаҕа таһаардаҕа. Онтон Степан Иванович итини салгыыр. Онон Дьэ, наһаа элбээтиэххэ сөп. Настаа олоҕун туһунан холобур ол Тарас Санников аймахтара Бэдьимэҕэ билэбит дии. Николай Алексеевич Попову, ийэтэ Санникова Хобороос, ол Тарас Санников бииргэ төрөөбүт балта буоллаҕа. Онон удьуордара барыта бааллар. Онон киһи буккуйара туох да суох. Настаа төһө да ааспыт үйэ киһитэ буолбутун иһин үөлээннээхтэрэ бааллар уонна аймахтара бааллар. Онон кинигэ субу-субу суруллуо суоҕа. Онон бу кинигэ олох туох баар боппуруостарга барытыгар чуолкайдыыр кинигэнэн буолуо этэ диэн. Билигин тылы биэрэбин Анастасия Николаевна дьүөгэтигэр Саха Республикатын культуратын туйгуна, гражданскай килбиэн хаһаайката, Үөһээ Дьааҥы улууһун бочуоттаах гражданиныгар Айталина Гаврильевна Тарабукинаҕа биэрэм тылы. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Анастасия Николаевна мин 1974 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн баран Бэдьимэ оскуолатыгар салгыы кэлээттэр билсибитим. Оттон ол интэн оҕо сылдьан эмиэ Оскуолаҕа үөрэнэ сылларбытыгар били биир оройуон уонна нэһилиэктэр чугас буолан кэнсиэргэ кэлэн ыллыырын истэн билэр этим. Ону кини пионер баһаатай диир этэ. Оны ити Михаил Семенович эппитэ чуолкайдаатахха мин кэлэрбэр ити Ахтыма доҕоруом эн миигин диэн ырыа уже ыллана сылдьар этэ. Ити бастакы ырыата. Онтон биһи дьэ ол наһаа ити эппиттэрин курдук кырдьык наһаа бэйэтэ тэрийэр талааннаах, дьоҕурдаах. Кини тула дьэ били этэргэ дылы ыччат барыта түмсэр. Дьэ ол сылдьаммыт туох да гастрол бөҕөтө, кэлии барыы бөҕөтө. Онно биирдэ айаннаан истэхпитинэ уолаттартан этэ чуолкай. Били оччолорго балыктаах уже ыллана сылдьар, ону гастроллаан кэлэн истэхпитинэ эттилэр. Бу балыктаахтар үчүгэй баарыалаахтар, уонна өссө кимнээҕэр эппиттэрэ чурапчылары, бу биһи тоҕо ырыата суохпутуй диэн астаа ырыата суруй диэн. Онтон ити Бэдьимэ диэн ырыа онтон хоруллубута. Ону итини баас мин чуолкай өйдүүбүн. Бэдьимэни бэйэлэр да билэллэрэ буолуо, ол саҕаттан биһи аастылар билин даҕаны бааллар холобура. Ити курдук. Уонна оттон талааннаах киһи барытыгар талааннаах. Мин онно кэлбиппэр кини өссө ол ырыатын таһынан оҕолорго үҥкүү туруор. Бүгүҥҥү бу дьоро күҥҥэ өссө түмүккэ ахтан-санаан ааһарыгар тыл биэриэм этэ. Уонна оттон бу бүгүн ыҥырыллан олорор ыалдьыттары бука барыбытын аҕам алааһа Анастасия Варламова аҕам алааһа диэн ырыата бу гимн курдук буолбут ырыатын ыллатан, байааҥҥа доҕуһуоллаан ааһыаҕа диэн көрдөһөн тураммын тылы биэрэбин Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһититтэн, ырыа айааччыттан, Кэбээйи улууһун бочуоттаах олохтооҕуттан Алексей Кириллович Калининскай Луҥха Алексейтэн. Үтүө кэһэннэн дорооболоруҥ Анастасия дьоно-сэргэтэ, бииргэ үлэлээбиттэрэ, земляктара, баяниһа, учуутала диэбит курдук. Настяны мин истибитим ыраатта дьиҥинэн 80 сылларда. Ити устудьуон доҕору бар диэн студент умнумаар доҕору. Ити ырыаттан мин испиппит. Үчүгэй баар этэ, устудьуоннар диэн ыллыыр этибит. 80 сылларга Улан-Үдэҕэ студеннык ырыттахпына популярнай этэ. Онтон 90 сыллар диэки аҕам алааһын уже популярный буолбут. Вот. Ол ону киһи барыта ыллыыр этэ. Бу самый Аркадий Михайлович онно дьэ хайҕаабыта. Бу Настаа дьэ табан булла теманы диэбит. Ол үчүгэй диэн. Ол гынан суруйааччылар кыратык претензиялэһэн тылыгар. Мин ассоциациям председателэ буоламмын ол мунньахтарга сылдьар этим суруйааччыларга. Онно тахсан маннык тыл этэ турдахпына этэллэр. Ити аҕам алааһа диэн тыла вообще хоһоон олох тугар оннук капристыылар маннык бириши метебин председательбит аны Настяны тонубаста авторитеттаах оны колледжка үөрэнэ үлэлии сылдьар кинини председатель мин ассоциацияҕа сэттэ сыл үлэлээбитим председателлээбитим вот оннук кэпсэл буоланы элбэх оҕолор бириэмэ туохтаата бу Федор Семеновиһы бүгүн көрсүп көрөммүн ити эппитигэр эмиэ кырдьык анаатым Настяны кырдьык кинилэр наһаа поддержкалаабыттара бу куһаҕан даҕаны уонна кинигэҕэ бии билиитэ диэн кинигэ таһаарбыттар онно кэлэринэ суруйаннар уонна кини кинигэтин спонсордаан таһаарбыкка быһыылаах дии кини кинигэтин Настя бастакы кинигэтэ Читинник буолна этиэхпин сөп бу Владимир туохтаалар кырдьык оннук этэ аҕам алааһа Табарытын ыллаан үс куплеты Кыһыл көмүс күҥҥэ сайыҥҥы арахсар Билдикте түгэҥҥэ айылҕам дьүһүйэр Оччоҕуна дууһабар тоқаһыйа долгуйар. Махтал бука барыгытыгар Анастасия Варламова саамай саха норуотугар биллибит аҕам алааһа ырыатын бары ис сүрэххититтэн туран эрэ ыллаабыккытыгар. Анастасия Николаевна Варламова эдьиий Наста өлөр өлүүнү кытары охсуһа сытан тапталлаах сахатын норуотугар саҥа күн сирин көрбүт кырачаан киһиэхэ ананар биһик ырыатын бэлэхтээбитэ. Кини биһигини биһигин ырыата саха омугу уруйдуур, кини сырдык кэскилин кэрэһэлиир аналлаах. Үлүскэннээх 21 үйэҕэ саха омук барахсан өрүү баар буоларын туһугар ол ырыа ситимэ үтүө үктэл, бигэ тирэх буолар. Анастасия Варламова саха куттаах, сахалыы саҥалаах дьоҥҥо бука барыбытыгар сүдү кыахтары, ураты дьикти күлүүстэри утары уунан хааллардаҕа. Анастасия Николаевна 2006 сыллаахха атырдьах ыйын 16 күнүгэр уһун ыарахан ыарыыттан 58 эрэ сааһыгар күн сириттэн барбыта номнуо 18 сыла. Эдьиий Наста бэйэтэ эппитинии, тыл ууһа уһаммыт уран этиилэрин дорҕоонноро көтүмтүө, дьиэрэйимтиэ, күүстээх, абылаҥнаах буолаллар. Киһи барыта уран тыл ууһа буолбат, мэнээк бэриллибэт. Ырыа итэҕэл биир салаата эбит. Киһини турукка киллэрэр, кини туругун тупсарар, ис бараанын бэрээдэктиир, кутун-сүрүн эмтиир оннук күүстээх ырыа. Убаастабыллаах ыалдьыттарбыт, билигин Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, саха народнай артыыһа, самодеятельнай композитор, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина Анастасия Николаевна Варламова эдьиий Наста төрөөбүтэ 75 сааһыгар анаммыт Саха алааһын Иэйэхситэ быыстапканы арыйарга, аалай кыһыл лиэнтэни быһарга ыҥырыллаллар. Российскай Федерация Судаарыстыбаннай Дууматын депутата Федот Семенович Тумусов, общественник Анастасия Варламова чугас дьүөгэтэ Зоя Егоровна Тумусова, Емельян Ярославскай аатынан Хотугу норуоттар историяларын уонна культураларын холбоһуктаах музейын директорын наукаҕа солбуйааччыта Айталина Николаевна Решетникова. Кулун анаара алгыыбын диэн Анастасия Варламова биһи ырыатын тылларынан саха народнай Идея пришла, что надо подарить музею какому-то. Я не знала, какому музею. Думала, музей музыки, но это филиал, оказывается, вот Государственного музея, Саха-музея. Поэтому мне дали идею, что надо подарить. Вот. И вот это мероприятие именно зародилось из-за этой идеи. Поэтому я очень рада, что наконец-то вот та вещь, драгоценная вещь, навсегда останется вот на государственном хранении для народа. Она же именно носила, есть там фотографии, где она с этим колье. Поэтому я очень рада, что такое событие состоялось. Я очень рада, что народ пришел, народ чтить память своей народной певицы. Ее песни нам всем помогают до сих пор. Я думаю, что пока останется хоть один путь, наш отцовский алаас, ее песни Анастасии Николаевны Варламовой будут всегда нам помогать. Спасибо. Спасибо большое. Көрөҕүт бу тутан турар. Уонна мин көрөрбүнэн холобура бу олох күн сардаҥаларын барытын иҥэринэн, кини сүрэҕинэн быарынан иҥэринэн, бу чуораан тыаһыгар холбоон дьэ көрбүт эрэ киһиэхэ барытыгар баҕа санааларын толорорго алгыс ыыта турар диэн көрөбүн холобура. Манна буоллаҕына бу суруйдум бу хайдах миэхэ кэлбит историятын ханна баара дьон дьахтар ону нуччалыы уруйаан диэбиттэр ону миэхэ нуччалар биирдэ туохтук тахсар тутумнук нуһуруйбута бу Хаамай сүрүн бу бэлэхпит бу турар. Дьэ бэлэх диэн холобура музейдар наһаа астына олох прямо туох баар хонтуруоллуур тэриллэри барытын оҥордулар. Бу ааты футлярга суруллан турар. Кимиэхэ бэриллибитэ диэн. Уонна Эдьиий бу хаартыскаҕа кэтэн турар ити киэргэли. Бу биэһин сааһыгар киниэхэҕэ Якутзолото көрөн наһаа астыммыт уонна атылаһын баҕарда. Биэһин сааһы бэйэтэ бэлэх оҥорору. Ону мин истибиппинэн, холобура, арыый даҕаны күнүгэр хачытыгар хайаат ыскылааччылар аймахтара, табаарыстара, одноклассниктар кыттыһаннар барытын бэлэх оҥорбуттар. Биэһин сааһын ити Медведь билигин Карелия рестораҥҥа Дьэ уонна бу көрөргө курдук маны сиһилии Саргылаана Саввична кэпсиэн сөп. Биһиги буоллартан ити туох элбэх конкурстарга ырыа конкурстара түмүк кэлэн сырыттым, бэдьимэҕэ хаста да сырыттым. Иннэ кинигэлэрэ, хаартыскалара, ити кэпсээбит дискаларым, кассеталарым барыта тураллар, оттон сыыйа-баайа Акалия бэйэ көрүөхпүт буоллаа дии, һыныйан көрүөхпүт буоллаа дии. Ой, Онон өссө төгүл барыгытыгар махтал олох кылгастым манна кэссим халгы манна анал Саргылаана Саввична ханна барда кэпсиэ дии уонна анал үлэһиттэр бааллар олор кэпсиэхтэрэ махтал. Сегодня скосили траву, свежескошенная трава, потому что вот есть песня тоже «Запах свежескошенной травы». Вот открыли, сразу запах же был такой, да? И вот каждого трогает за душу, правда? Вот, видите? Музей, вот работники музея все это организовали. А это именно памятник этот стоит, вот Алас, где вот дядин Алас была. Это песня, которая посвящена вот этому Аласе стоит. Вот мы тоже поставили. Я сама лично контролировала вот это все текст песни, чтобы было правильно написано. И там есть березовая роща, как бы, да. И Анастасия Николаевна 58 лет же ушла от нас, да. И родственники, колокольчики 58 штук, они повесили на эти березы. Это Аласы есть. И мы Кыһыл көмүс күһүҥҥэ сайынын арахсар биир дьикти түгэҥҥэ айылҕам иһийэр оччоҕуна дууһабар духаһыйа долгуйа Дойдубун ахтарым күннэтэ күүрэр мин аҕам алаһар лэбиэһим күлүгэр арҕатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ. Алаһын кытаҕар хатыҥнах чараҥар отутун таһыгар оллонун аттыгар хотурун тайар табаҕын урунар Уонна дьиэ оргуйдуу бугулун бэрийэр мин аҕам алаһар лэбиэһим күлүгэр арҕатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ. Хас биирдии бэйэбит улаатан бараммыт тус-туспа дьылҕалаах дьон буолан сылдьабыт. Ол эрин дууһабар сүрэхпэр өрүү бар умнубат өйдөбүл. Арҕатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ Иннаҕамалаһар лэбиэм күлүгэр арҕатын күлүгүн Көрүнэн эрдэҕин сылдьабыт, ол эрин туһабар сүрэхпэр өрүү бар, умнубат өйдөбүл аҕабыт алаһа. Миннаҕамалаһар лэбиэһим күлүгэр арҕатын күлүгүн көрүнэн эрдэҕэ Миннаҕамалаһар лэбиэһим күлүгэр арҕатын күлүгүн көрүнэн.